Pini det pia dangalong Bharatiya Janata Party Aracharya song ningkan plikebra hini amahang ke thek ani katalon ponalong pacheton dunsi Karbi Anglong arlotami prek jamadi malong katalon dun. Lasonsi Lakhakre Troxy Bokajan LA constituency angkang along tami Bokajan Borjan Sarupathar Deupani Nilip Duarbaguri Lapen Sochengthenta MSC constituency arlokido polling station along tinalong Mondolamai Phu Chunbanga tumpen ada porphai sirkep malompen BJP songalama inthurponsi mahang ke thegarani ketalondon Lason dak thaksi Jinthong constituency ka parlu Rongjangphong BJP Mandal Committee atumpen tami ingdeng plikebra hini Bharatiya Janata Party amahang ke thek kata London Bangsolong Jinthong BJP Mandal President Joy Singh Bongrung lapen Rasing Iti Mandal Secretary atumpen party alama inthurponsi mai pangcheng ponlo Mayalong local MSC mate EM Prodip Rongpi lapen Sim Hansetum Chetong Dunsi Misen pen Jamek Pachun Pondo Labang Sopi EM Prodip Rongpi lapen Sim Hansepen Lamthe Jumesen Than Pondo BJP Jinthong Mandal President pen Lamthe ki Jai Ponatengki Madule party ticket hangdun seta Chesor Sar Nangi lapen lahai ke party ki thagdun ason nang mandepo Nasi Madule bang seta kache sorsara bang kalidet nang jipusi maya long klardak pen ning jepon Bokajan penanan terang lapen ulukunci ben hemari rong par Karbi Anglong lai